Pensé que había encontrado una cigarra, pero no es una cigarra. Esperemos que ya mismito hagan bulla la cigarra. Ah, se están apareando. Dicen que también cuando hacen ese ruido, pero ustedes ven en este video y vimos de ratito que no fue así porque no estaba otra, estaba solo una. Y como que sí, yo sí la vi así como que secándose sus alitas, porque por eso parece que hacen ese ruido. Al secarse las alitas creo que como que las manitos... Voy a tener que investigar un poquito más, pero siempre me ando preguntando por qué me hacen tanto ruido en la casa estas cigarras, en especial a estas horas. Bueno, ya pasaron. Antecitos estaban haciendo. Capaz que dejo de hablar y dejo de hacer el en vivo y de una comienzan ellas a hacer bulla, no sé. ¿Creen ustedes? ¿Conocen? Es verdad, esto es un árbol de aguacate. Oh, es grande, verán, es más grande que la casa. Y la casa es de 2 pisos. El otro es un maracuyá. Oigan, y les comento que en pleno maracuyá hay un tispo. Miren, en un solo ratito puedo mostrarles una infinidad de cosas. Si ven ahí, miren ese tispo. ¿Qué saben ustedes de tispos? No sé cómo se llama en realidad, pero yo siempre lo he llamado. Ahí está, ahí le vemos más clarito. ¿Alguna vez han visto un tispo? ¿Qué tal tispos hay en tu pueblito? Porque aquí hay de colores hermosos, hay desde amarillos. Miren, este es un rosa, no sé qué, no se ve bien, pero pienso que es un rosa. Este tispo de aquí está en la... Esa es una hoja de maracuyá. Si ven el maracuyá, ahí está el tispo. A ver, tispito. Ahora sí, ya le vamos a alejar, a ver si encontramos a la cigarra, pero la cigarra no mismo aparece. Pero bueno, al principio del video escuchamos realmente que la cigarra estuvo, las cigarras, porque no era solo la que estaba aquí, la que avanzamos a verle, habían otras más. Ay, comenzaron. Shh. Ya ven, pero está muy calmada. Creo que ya se secaron todas sus alas. Ya se secaron sus alas. Y ya no necesitan hacer más ruido o me están escuchando a mí y dicen, pues bien, Tania, no vamos a salir. Ay, shh. Por ahí. Si ven, por aquí cerca hay uno y por ahí hay otro. Pero si ven el ruido que le meten, la bulla que le meten ustedes, cálmense, gracias, señores cigarras. Ya ven, ya, ahora empezaron a estar las gallinas por allá, a estar peleando. Bueno, eso ha sido todo, dijo. Eso ha sido todo mi en vivo hoy. Hoy en realidad no sé muy